Ɛ ɣän i̱ share message dan ɛmɛ. Gua̱ni diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ la share yɛ thi̱n ɛmäni röm ni gua̱n tɛɛr. Ti kɔn kualɛ please ɛ lur rɔy kɔm. Kɛ ɣöö lur rɔy kɔm. Mi gɔ̱rɛ warɛgak ɛnan ɛ jɛ. Gɔ̱rɛ jɛ, ŋuɔ̱t ɛ ka̱n wä kä respond. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö gɔ̱rɛ jɛ ci mi la lar kɛ kä word politic. Ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tɛkɛ ram mi la ku buut lik. Ram mi la luɛth ni wa̱a̱ri. Master rɔ̱dɛ ɛ jɛn nan gɔ̱rɛ warɛgak nan ɛ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cä tany bi wɛth kɛ ɣöö bi duundä bɛ rɔ gäk. Ɛn go̱rɛ ɣöö bä respond to lur ruac kɔŋ inɛ. Ɛ ji̱ lur ruac kɔŋ. Ŋa̱c jɛ ɣöö kä nuɔɔdu bɛ wä dhil tekɛ ram mi bi nɛmɛ bi ɛ share kɛ ji̱. Kɛ nhiam riet nan dee kulɛ la̱r ji̱ jɛn ɛn. How shameful it is. How shameful it is, lur ruac kɔŋ. A ɣöö deri ciöl lɔɔkä. Deri yɛ wä thäku. Rɛy li̱eth mi cärkɛ nɛmɛ. But the question is, ram mi ciekɛ derɛ surprise? The answer is no. Then bi rɔɔd kul nyɔɔth thiec wä why ci ram mi ciekɛ cɛ dee surprise. Yɛn Nuääri ɣä tɛ riet mi bä la̱r yɛ. Te mɛ tuɔɔk ko̱r kɛ 2013. Diɛw yɛ cia mɛ li̱eŋ ɣöö i̱ tɛkɛ ruac mi ca lat ɛ wur mi cɔal i̱ Jɔɔk Luk Jiɔak. Jɔɔk Luk Jiɔak kä Addis Ababa kɛ 2014 mëë cɛ wä kä Addis. Yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn mi ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ. Ɛ ɣöö Lɔw te ca cɔl ɛ wur mi cɔal i̱ Luk Jiɔak cɛ kɛ jiɔc yɛn, wuni, ɣän cä ben raar. Gar wi̱i̱ gua̱a̱r ɣän cä Riek Machar cä bi follow. Ku ŋa̱c jɛ ɣöö Riek Machar ciɛ nɛmɛ cɛ bi wä respond agɔaa. Ba rin lo̱o̱ ɣöö bi nɛ wä argue. Ba ruac yɛ ci wur mi cɔal i̱ Luk Jiɔak cɛ kulɛ lar jɛn. Ram ɛ cɔl ɛmɛ danɛ jɛ lur ruac kɔŋ ɛmɛ. Yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn mi ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ. Ram ɛ cɔl ɛ jɛ lur ruac kɔŋ ɛ wa̱a̱t ɛmɛ. Cɛ jiɔ ma, ji̱n ɛ ji̱n dho̱l mi tɔt. Tämɛ ji̱n ca ji̱ jakä spokesman ɛ wur mi cɔal i̱ Riek Machar, cɛ jiɔ wur ɛ cu jiɛn kɔrɛ. Cuɛ kɛn kɔn gaat lɔkä diaal ɛ kɔn yɛ jiök wuni, ɛn cä bia raar Riek Machar. Ku la wee yɛn cuɔr jiɛn kä IO. Kä cuɔr jɛn ɛ ka̱n ni cɔl IO ni. Yɛ jiök cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wur di̱i̱t cɔal Riek Machar. Ku wee di kɛ wee min tɛ̈rkɛ. Ɛ kam Nuäärä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɣän dee wä la̱t inɔ, lakin ci wur in di̱t cɔal Gat Macar cɛ bi nhökä. Ŋuäni wä ɣän ɛ bä nyuur ɣän kärɔadä. Ku la wä ji̱n dhɔl ɛ ji̱ lur ruac kɔŋ ɛnɛ. Cu jiɛn kɔr wur mi di̱t in cɔal Riek Machar. Ram ɛ lät ɛ jɛ ɛ lur ruac kɔŋ. But cu lur ruac kɔŋ cuɛ lɛ ŋu bi lɛl. Ciɛ jɛn lur ruac kɔŋ mi la tɛk ram mi ca lar ram mi betrayers. Mi ci gɛ dhiee duŋ 2013 mëë näk kɛ 20,000 gaat Nuääri. Ram mi the first person ɛ ciɛ kɔn kɔak ɛŋa ɛ lur ruac kɔŋ. Lul. Mi in case mi ji̱ ram mi ci wi̱cda ruec. Kɔn ji̱ can bath nyuak kɛɛl. Mëë jiɛn kɔn kä Pagak. Bä kɔn kä Gambɛlɛ. Ji̱l kɛ camera ni ɛ jɛn cieŋ ɛ danɛ bi kulɛ wä jiɛn. Kuec jɛ nɔ. Ci kuak diaal. Talapon na diaal. Ti la nyin general diaal ci kɛ kap kɛ rɔɔdu ci wä kam ja̱a̱ŋ. Cua jɛn tuk kä ɣöö bi nyin a i̱ ɣöö bikɛ jiääni ɛ wanɔ. Kuɛ cikɛ dhiee ciɛ kɔak. A walɛ ji̱ ram mi dee bi ruac kɛ Lɔw. I̱ tɛkɛ Lɔw mi ku address. Lɔw yiëë Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ɛ ku betray. Ci Lɔw te thi̱n. Telephone tëë wi̱i̱ thöp kɛ ɣöö ba gaat Lɔɔkä kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ba nä. Ci kɛn Lɔw ti ji̱n kulɛ bi address walɛ. Tɛkɛ Lɔw ti ŋäci. Cieŋ ëë dee ram ëë wä rɔɔdɛ guɔ̱ŋ ëë wä ëë ci na pal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ cu ji̱l yɛn kɛɛl yɛn ciek. Ɛn i̱ la wa i̱ muɔth thu. Cuɛ rɔɔdɛ guɔ̱ŋ ji̱l ɛ mua̱a̱li. Kuɛ ji̱l ɛ bo̱o̱th wëë nhiam Salva Kiir. Ɛ jɛn wec in ɛmɔ Lul. Lul. Wec tɛ rɛw ti la gaŋ kɛ thi̱n. Mi nhiam ɛ däŋni ti duŋ wec. Ɣöö wec guur. Wec guur. Ciɛ la go̱o̱ri ɣöö ba ji̱ kuɛth kɛ kui̱dɛ. Lul tɛ wec guur mi ŋäci. Ɛ dee nɛy bi pal ɛ walɛ kɔn Lɔw ɛ bi warɛgak ɛnan gɔ̱r. Tɛ wec guur mi ŋäci. Ciɛ yɛn wec guur ɛ yi kɔak. Mëë wiaarä guɔ̱ŋ yɛn ɛ ciekdu ji̱l yɛn kɛ ram mi pay Nuɔ̱ɔ̱ri bär piny ni ɛ wanɛ mɛ. Ɛ pay ɛ 20,000 pay kɛn ɛ curi ciekdu. Kɛnɛ nyi muɔɔthu kɛ muɔɔthu cuarɛ kulɛ wä jäl kɛɛl wiaarä guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Ɛ jɛn wec nɔmɔ. Ciɛ jɛn wec ɛ yi betray ɛ Lul. Ciɛ wec Lɔɔkä nɛ danɛ wi̱i̱ rɔɔdu guɔ̱ŋ nhiam jiäŋä kɛ jɛ. A walɛ di̱t ni bi pal i̱ tɛkɛ warɛgak mi go̱o̱ri i̱ tɛkɛ Lɔw ti lueeki. Kä cɛ cu jɔɔc tämɛ. Mëë dan kä Addis Ababa kɔn i̱ ji̱ can ruac. Rɛy duëël ëë la wi̱i̱ ŋa̱t däŋ ni gɔ̱r thi̱n. Cu rɔ jakä juɔc kɛ dho̱l mi duŋ tin mi yɔal i̱ ba ŋɔ̱a̱ŋ kɛnɛ to̱o̱r. Ram ɛ juɔc ji̱ mëë dan ɛ to̱o̱r kä a i̱ ɣöö. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn mi kui̱ yɛn ɛ ram ɛ juɔc Lul ruac kɔŋ. Kä a i̱ ɣöö ɛ to̱o̱r, to̱o̱r tuŋ gua̱r. Kuɛ to̱o̱r tuŋ gua̱r ɛ jɛ ram ɛ kui̱ nyin gat ɛmɛ ca diaal kui̱ control kä Addis Ababa. Cuɛ rɔ jakä juɔc ɛ to̱o̱r mi ri̱cdɛ. Inɛ nɛ jɛn i̱ ca ya muɔc kɛ yio̱w i̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ gɔ̱r ɛ lo̱ŋ i̱ jɛn inɛ nɛ kualɛ jakä i̱ kuɛlɛ tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱m i̱ ci rɔɔdɛ lot i̱ kä tɛɛkɛ ja̱a̱ŋ ti tɔ̱a̱ckɛ. Ɛn i̱ jɛn ɛ bi ŋa̱t däŋ piny Lul. Ni warɛgak mɛ deri yɛ gɔ̱r. Duŋ mi ji̱n wur mi ŋäc ŋɔa ciɛ dee ŋa̱c ɛ ɣöö wuni Lɔɔkä tin thuɔ̱ɔ̱k ba ji̱ respond ci mɛ te nɛ kɔn ɛ kɛ luŋni. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ buɔr wi̱i̱ diaal. Kɛ ram mi ciɛ go̱r wan mɛ i̱ man Lul ruac kɔŋ. Ɣän la caŋ jiön kɛ ɣöö lo̱o̱ yɛ lum jiö. Ŋa̱cni ɣöö caŋ jiö mëëdan ciek ɛ wä rɔɔdɛ guɔ̱ŋ nhiam thil bɛ ker i̱ man thil Lul ruac kɔŋ. Walɛ kui̱ ɣöö i̱ man. Lul kɔn ɛ kɛ lun ti pi̱i̱n ɛ rɛy Lɔɔkä. Cakɔ dɔ̱ macdɛ yɔ̱t rɛy Lɔɔkä. Cakɔ yiëë kärɔ̱ kɔn Lɔw. Mɛ gaŋ nɛy rɔ dɔɔrɛ mi gɔ̱r yakɔ gɔ̱r mɛ gaŋ nɛy rɔ dɔɔrɛ ɛ ɣöö kɛ rɛw ti la la̱t kɛ wi̱i̱. Mi nhiam ɛ ɣöö wec guur. Ci bi la̱t ni rɔɔdu nhiam. Min cia kulɛ la̱t ɛ tämɛ kɛ position min ci kulɛ gɔ̱r kɛ warɛgakdu mi naan. Kɔn ɛ kɛ luŋni tämɛ ci nɛy dee wä rɛy Lɔɔkä mi naan i̱ bakɔ rɛy Lɔɔkä mi naan i̱ bakɔ wä da̱a̱k ŋa kɛnɛ group ŋa kɛnɛ group ŋa i̱ bi nɛy rɔ nä. No. Ŋuäni wä di rɔɔdu gaŋ dɔɔr. Kɛ däŋni ti duŋ wei. Mɛ ŋua̱a̱ŋ ruac nɛ rɛy thɔr biɛl imɛ ɛ ɣöö bak kɛ rɛw ti la la̱tkɛ. Mi nhiam bi dignity wec guur bi ɛ luɔth. Rɛwdɛ ɛ your own dignity. Ko wa ca lar ɛ Baibol i̱ ci di̱t ni meth kä bi̱i̱. Wala ci di̱t ni ŋu kä puɔ̱ny. Ba Lul tɔrɔ ŋäc kɛ. A di̱t ciö Lɔɔkä di̱t yɛ bi wä thäk wä walɛ. What is it that you have? What is it that you have? Mi di Lɔw di̱t kä gɔ̱a̱r warɛgak nan kɛ jɛ. Ji̱ ram ɛ wä rɔɔdɛ guɔ̱ŋ nhiam nɛɛni ti ci Lɔw. Cɛ kɛ bör piny. Kuayɛ päl dɔ̱ŋ ci diɛɛr kɛ ɣöö Nuäär. Let me say this, Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ji̱ ŋäc jɛ ɣöö Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Tɛt tëë kä planning kɛ ɣöö ba gat Pangak ba kɛ wäni kä ŋot go̱o̱r i̱ wärɛ kɛ ɣän. Duŋ i̱ jɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Diri nɛmɛ diri yɛ lat. I̱ tɛɛ lɔw ti jiök i̱ cɔɔr rɔ̱dun mat ko̱o̱r. Gaat Nathɛr mëë pay kɛ ni cieŋ ɛ lɛ ŋut ti kam ji̱ Nathɛr kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ɔ. Lul. Gaat Nathɛr gaat Pangak mɛ na̱k kɛ kɛ walɛ mɛ te ruac thokdan tuɔɔk ɛ ko̱r ni pan tekɛ thi̱n mɛ ni tämɛ. Mi te kamidiɛn kɛ Ja̱a̱ŋ ɛ lɛ ŋu. Ciɛ duŋ Nuääri diaal. Kä tëk mi ca cu reduce to position i̱ ciɛ ruac kulɛ latdä. I̱ lɔw ka̱n kä moc position i̱, i̱ lɔw i̱ yo̱ tenɛ kä position i̱, i̱ ci lɔw cu tenɛ kä Riek Machar. Ɛn nɔmɔ ciɛ jɛn kɔn lɔw ɛ tɔ̱rɔ̱. Lul. Wur di̱t mɛ cual gat wec duel lɔ. Mɛ tɛɛ nyuur ɛ gua̱a̱th tɛɛ thi̱n ɔ ɛ dignity duŋ lɔɔkä. Ɛ jɛ luaanɔ. Luk jɔak mɛ cɛ li̱w ɔ ɛ jɛ luaanɔ. Kuɛ luk jɔak mëë ruacɛ ram ɛ jiök ɛ ji̱n lul. Duŋ i̱ ji̱n wur mi thuɔ̱k ɛ jɛn ji̱n den ɛ diaal dee kɛ jiök wuni. Wuni wur ɛ cual i̱ luk jɔak ɛ. Ɛ jɛn ji̱ ram mi naan ɛ den ɛ la lär ruacnikɛ. Kuɛ ram ɛ ruacɛ jɛ rɛy hotel kä Addis Ababa ɛ ji̱n. Ɛ walɛ ji̱ ram mi dee nɛy bi puɔl. I̱ go̱o̱r i̱ warɛgak lɔw kɛ lɔw rikiɛn. Kɛ lɔw rikiɛn ŋi̱i̱c tɔ. Kɛ lɔw rikiɛn. Ya ram mi naan ci gua̱a̱r piny ɣän ta̱a̱ kɛ di ɣöö ciek ëëdan ɛ wä rɔɔdɛ guɔ̱ŋ. Mëë jäl kɛ mua̱a̱li. Ɣän cä i̱ ŋäth ɛ gɔaa ɣöö jɛn man lur ruac kɔŋ. Ca ŋä jiök nɛy dan i̱ man thutdɛ. Ku la ɣöö ci jɛn dee lɛ wä thi̱n ɛnɔmɔ. Wurɛ di̱t i̱ cual i̱ gat wec duël lɔ ɛ jɛn ram mi kur i̱ lɔw ku represent lul. Ciɛ ram mi wi̱i̱ni jɛn ka̱n ni. Kuɛ ji̱n mëë naŋ ji̱ kä Addis Ababa kɔ lɔw diaal ti nɛy thi̱n. Ci ruac kɛ kɔ. Ciɛ wee naŋ ji̱ duŋ mi̱ethni. Kɔ juac kɛ ji̱ mi cual i̱ to̱o̱r inan. To̱o̱r tuŋ gua̱r inan. Ɛn kɛ luk ɛmɛ wec gua̱r wec lɔɔk ɛmɛ naan mi ŋa̱c jɛ gat wec duel ni ɛ tɛk kä dec te ŋak kä dec dee ŋä juɔc to̱o̱r tuŋ gua̱r. Cu rɔɔdi juak kɛ juac kɛ ji̱ to̱o̱r tuŋ gua̱r. Kä kɔ lɔk dee kɛ ji̱ ŋäth i̱di. Kua päl ɛn ti diaal ci ku bi la̱t kɛ all these years. Tɛm ni wee cua i̱ juɔc kä movement du ɛ ji̱ number 3. Kɔ ɛn spokesperson ɛ number 3 kä movement. Cua i̱ juɔc to̱o̱r. To̱o̱r tuŋ gua̱r. Ku la bi bä wiee kɛ kɔ. I̱ mɔ ɛ yio̱w bi lɔ yɔt kä raar. Ɛn tämɛ yaŋ caŋ cieŋ ɛ jiäk. Riek Machar i̱ kɛ wee kɛ ji̱ Bentiu. Movement ɛ dan ɛ movement ji̱ Bentiu. Ti thi̱n te gɔɔ yɔl thi̱n nhiam. Kɛ kɛn kɔn gaa lɔɔkä. Min go̱o̱r kɔn ɛ leŋu. Te gat wec duel te thi̱n te nhiam. Jɛn käp dee yɛ liwä. Ɛ jɛn ji̱ ram la spokesman person. Ɛni movement ɛn ɛ movement lɔɔkä. Ku la position ni kiɛn lat i̱ tɔ. Ma di na bi pal kɛ kɛ tɔ. I̱ tɛkɛ warɛgak mi dit gɔ̱r. A position ni diɛn. Kumɛ Riek Machar tukä dee kumɛ lɔɔkä mi go̱o̱ri leŋu. Walɛ ji̱n dee ram, ji̱n dee warɛgak bä gɔ̱r puɔl i̱ lɔw. Kɔn nɛy ti ca ko̱t tɛɛrɛ ilɔkä. Gua̱a̱k ɛ näk gar kɔn ro̱diɛn thi̱n. Mëë ti kä refugee camp kä Nairobi. Te nɛy ni däärä, te nɛy ni däärä tɛny ni ŋäcnɛ ɛ wee ɛ wec lɔkä gɔɔydɛ leŋu. Ti cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ken mi te rɛy lɔkä. La liŋ ni jɛ kɛ ca wee. Ken Ji̱n dɔk mac mɛ yɔr i̱ lɔkä. Buɔ̱m lɔkä ɣöö leŋ wä thil mi ŋäc thi̱n. Tëë lɔkä ɣöö leŋ wä thil mi ŋäc thi̱n. Tëë nuäärä ɣöö leŋ wä thil mi ŋäc thi̱n. Ɛ jɛn gɔ̱r i̱ warɛgak inan kɛ jɛ mɔ. Rɛwdɛ ɣöö ji̱n ni ɛn ta̱a̱n ti thi̱n dhaatu ca kui̱ni jɛ ɣöö ɛn Major General i̱ luɔtdɛ i̱ leŋ wä. Ku ɛ duŋ mi ŋäc jɛ. Ji̱n cual ji̱ spokesman of the army mi käm ni däwlä. A cäŋ ɛ ji̱n gat lɔɔkä dee ti biɛt ciɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ku ci du ci mëëdu mëë guuri bɛ ji̱n ya pen ji̱ Riek Machar ciɛ ku thuŋ jiɛ ku la ŋu kulɛ go̱o̱rä. Kä it's all about miss. Ciɛ dignity. Ku a duŋ mi ɛ dignity. Ɛŋu ci li̱w yiëk ciɛ lup jiɔak. Mi ɛ dignity. Ɛŋu ci li̱w ciɛ kɛ dee dɔ. Mi ji̱ ram mi dee nɛy di ciɛ kɛ lɔw dee kɛ address. Why? Ba ci cuuni miss over dignity. A ciɛ mi diri warɛgak wä gɔ̱r i̱ tɛkɛ lɔw ti diri address. No. Wi̱i̱ lɔɔkä ji̱kɛ ka thi̱n. Wuni lɔɔkä ka thi̱n. Ŋa̱ckɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ ɣöö i̱ leŋu. Ma nɛni kɛn ji̱ lɔɔkä cikɛ thuk, cikɛ thuk ba. Tɛmɛ gäyni na. Tɛmɛ gäyni na. A ciɛ ji̱ ram mi nan dee lɔw dee ka address. Kuɛ la wä. Ci min ca gɔr dämaari pal. Pal mäc, thank you. Wi̱i̱ lɔɔkä mi nan ɛ duunan. A ŋa̱ckɛ ni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ɣöö wuni lɔɔkä ka thi̱n. Wuni lɔɔkä ciɛ lur rɔy kɔŋ. Mi nan ram mi wä thämni master ci min ca ku jakä ŋa̱t ɛn. I̱ spokesman. Kɛ ɣöö kuat nuɔ̱ɔ̱ri rɛl ni bɛ wä kula wä deny. Kueth ciɛ mani cɔl a kɛ ria buɔl moc kɛ all this kind of name. Ca kulɛ wä la̱th thok la̱th. Tɛ mi la lar kɛ mëëdan wur cɔal i̱ wur Gawär in te thi̱n cɔal i̱ Nyan Tuäät. Kɛ ko̱r di̱t ëë ca kulɛ wä tɛr kä Jälɛ. Kɛ 1991. Mëë cɛ na kulɛ thuk ko̱r di̱t. Cɛ kulɛ wee gaari wur cɔal i̱ ŋa̱t däŋ gaari la wee na lɛ luk ni thulä. Min ca i̱ la̱th thi̱n ciɛ wee kualɛ ja̱a̱n i̱ ji̱ kä wee kualɛ nyuɔ̱n i̱ jɛ wee ji̱n duŋni mi̱eth lul. Ku ciɛ muɔɔr kuk lɛ deny. Bakɛ ni ci min ɣä Pan Gak wälɛ ɛ kɛ ria buɔl ɛ ti kɛ nɛ ɛ kɛ nɛ di ten ci mi ci kɛ language nan kulɛ lat. Ciɛ jɛ lath kɛ ji̱ gua̱a̱mɔ kɛ jɛ cɛ ji̱n yɛn a wur jɔl a buɔy ma lɛɛk. Ji̱n buay ji̱n Lurɔy Kɔŋ ci ni kɛ buay ma lɛ col ma ca lɛ kä Washington DC. Kuɛ kuɛ nuääri kuɛ kɛ lɛ betray. Kuɛ buay ram mi ŋäc gua̱r. Ɛ ɣöö nuäär ram mi tenɛ kuɛ liŋ li̱w kuɛ lɛ jiök nuäär ram mi tenɛ, nuäär ram mi tenɛ, nuäär ram mi tenɛ mi cia ŋa̱th lɛl ɛnɛ nuäär ram mi jiääk. Kɛ ɣöö di kuɛ cam mi kuäni. Nɔmɔ dee raa tek. Ɛ jɛn te wee nɔ. Cieŋ ɛ da̱ŋ kä Addis Ababa mëë ci ruac mëë ci nɛy jiök gaar lɔw. Ɛ gaar Riek Machar ɛmɛ. Riek Machar ɛmɛ ɣän. Caŋ dee cieŋ jiäk gat mi yɔal i̱ To̱r Tuŋ Guäär. To̱r Tuŋ Guäär. Kueŋ la jakä ɣöö i̱ kua̱l a tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱m i̱ jiääk. Kä kɔn lɔw tɛɛr ko̱rä. Duŋ mi ji̱n wur mi thuɔ̱ɔ̱n ɛ ci dee ruacnɔ ŋu mëë ci wä kä Riek Machar. Mëë cakɔ loc ni ji̱ ɛ ɣöö Riek Machar thilɛ yɛ kamdun raan yɛn ɛ jɛ. Ɛ ji̱n spokesperson dɛ. Deri yɛ wä jiö to̱o̱r mɛ kamda kɔn da̱rɛ mɛ ta̱mɛ ɣän Galuk mëë ca lät kä ji̱ to̱o̱r dee lät kä. Cu rɔɔd barkɛ to̱o̱r. Ni ɛ kɔn lɔ guiy yɛ den ɛ cɔl i̱ raan. Ram mi juɔk ɛ To̱o̱r Tuŋ Guäär. Ɛ deri warɛgak bä gɔ̱rä walɛ lɔw i̱ bä yɛ caution. Caution for what? Lo̱ŋ mi ya lɛl ɛ lɔw. Kɛ lɔw rɔ kiɛn ca lɔw thilɛ ko̱r mi ca lɛ nööŋ ja̱a̱ŋ. Nɛy dee tuɔɔk ɛ ko̱r kä Jubɛ tëë näk kɛ nuääri door to door including lɔw. Min ci lɔw lɛl ɛ lo̱ŋ. Ɛ min ci lɔw lɛl ɛ lo̱ŋ. Lɔw yi nuääri. Nuäär ɛ kɛl. Dignity Nuääri. Ca bi ŋa̱r ŋa̱r ɛ nɛy ti ciemä ti yɛn ɛ yɛn nath lu rɔy kɔŋni. Cia rɔ nyuɔ̱th na. Aduŋ mi ji̱n wur mi pɛl mi la lar kɛ ni thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t lul. Ni biɛt ni biɛtdu dir kuänu nɔm cam i̱ dir cam ni biɛtdä. Kuɛ ti buɔr. Ci thok mi ciɛ dee käm raar. Ley dee luɔ̱ɔ̱n wee ci muɔth wi̱c ciɛ nyakä wäŋ rɔɔdɛ nɛ jälɛ nhiam Salva Kiir. Ley dee luɔ̱ɔ̱n wee ji̱n ɛn mumɛ ni di̱t ɛ da̱a̱r amɛ kɔn betray ji̱n. Cu ri tal puɔ̱n ni nɛn diaal naŋ yut kɛ käm jia̱a̱ŋ. Ku la lɔw ri kiɛn nɛy dee kɔn tëë ci tha̱a̱ŋ in bɛ li̱w kɛ kam cikɛ lɔw. Kiɛ cɛ kulɛ bi jɔɔc nɛy ɣöö lɔw yiëë Nuääri. Ciɛ jɛn kun ɛ la lär yɛ. Wec Nuääri nɛmɛ ca dee kɔak kɛ kuän. Ci mëë ca lar ɛ ji̱th ɛmɛ wa ca naŋ wi̱i̱ pa̱a̱m. Ca jiɔ jäŋ juray ni thi̱n. Ji̱n ɛn ɛmɛ mi ci rɔɔdu guɔ̱ŋ nhiamdä. Wä nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ji̱n mi ci rɔɔdu guɔ̱ŋ nhiamdä. Nɛmɛ kɛɛliw dee raadun. Cɛ wee di̱n ɛ cɛ wee ci raan gua̱n dee kɔak kɛ juray kärɔa. Lulɛ ŋu cia ruac mɛ lar. Mɛ kɔak wec Nuäärä kɛ juray. Min kɔk yɛn wec Nuäärä kɛ juray kɛ jɛ lɛ ŋu. Ji̱th ɛmɛ a nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n duŋ mi pal ɛ cɛy-tan. Ci min kuay la jiök kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ mi cia ben cia rɔ̱dun bɛ guŋ nhiamda bakɔ yi jakä general bakɔ yi jakä cärɛ nɛmɛ. Ɛŋu ci raan ɛ lar ɔ ɛ wee ci raan wec gua̱n dee kɔak kɛ juɔ̱r kärɔ kɛ juray kärɔ. Ɛŋu cia lar ɔ. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Kä wec lɔɔkä mi naan luc ruac kɔŋ. Nɛy dee kɔn bi image dee bi ɛ ŋa̱r ŋa̱r cikɛ bi a yɛn. Kuɔ ŋa̱ckɛ yɛ cia rɔ̱dun nyuɔ̱th ni mëë. Ni cieŋ ɛ dan kuɔ ɣän cä kɔn liŋ ni nɛ. Ji̱ lul. Ɛn kuääru mi naan i̱ dämuɔɔr mi ci li̱w. Cä liŋ ruac ɛmɔ. A wee kuääru mëëdan i̱ jiäk yɛ i̱ ca wee tɛ dämuɔɔr mi ya nään wun ruɔr wala dämuɔɔr mi ci li̱w baŋ wala I don't know. Wurɛ. Tit kɛ gua̱a̱n tɔ̱rɔ. Nɛmɛ wec lɔɔkä. Nɛy ti kɔn in bi ciötdɛ ŋa̱r ŋa̱r cikɛ yɛn. Mɛ nɛy ni tha̱a̱ŋ wuni nyuur kɛ gua̱n ti cikɛ nyuur thi̱n ɛ luth wec kɛnɛ dignity wec. Ku ca wee i̱ ci ji̱th ɛn a jiö ɛn i̱ ca jiö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. I̱ mi ci rɔ guɔ̱ŋ nhiamdä i̱ derɛ la duun. Ɛ wee ca jiö i̱ bi wa general du mi ŋäc yɛ wee general lu mi naan. Ɛ kui̱ ŋa̱c bä wee ɛn position naan i̱ tɛm mi lotdɛ kä ji̱. Ni wä kak naan ciɛ dee gɔ̱r. Kuɛ ci lɔk dee jiö i̱ ji̱ Pan Gak ka na̱k inä ci ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛt ca rɔ dol tämɛ ka na̱k kɛ Pan Gak ni kɛɛliw cien tämɛ ca bör piny dhɔr yɔl i̱ tunyjɛ. Kuɛ ci tɛt diaal as a gabila cɛ rɔ mat kɛ wä bɛ nyieny kɛ ji̱ dhɔaar mi tɔt mi jɔal i̱ ji̱ Pan Gak kɛn kärɔɔdiɛn. Nuääri diaal ɛ nyuurɛ jɛn ɛ nhɔk inɔ. Ɔ wä kɛ wä kɔn ca nɛ jiö ɛ ji̱ lul mi wi̱i̱ wä lɔk wä jiö i̱ nyuäärɛ bi tekä position inɔmɔ ba ila muɔc wä kuän bi mi̱th. Dignity wec jɛn kulani. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Ci yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn min dee kɔ la̱r yɛ. Biɛ guiy lu ɛ ruac ɛn mi nani ca gɔ̱r ɛ lu ruac kɔŋ. Cɛ rɛ mi duɔ̱ɔ̱r kä ciɛ duɔ̱ɔ̱r biɛ pa̱a̱r kä ti cɛ la̱t. Kuɛ biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ jɛn the first person mëë ku ay ɣöö ca jiö luk jɔak luk jɔak jiö jɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɣän kɛ luk cä lɛl a wä liŋ ni ɛ ɣɛɛ ca wee. A ji̱ luk ruac kɔŋ ɛnɛ kɛ 2014. Ram ɛ jiök ɛ luk ruac kɔŋ. Wurɛ Riek Machar ɛmɛ. Cakɔ rɔ bi wä liŋ. Ku la wee yɛn dhɔl diaal thil ram mi göörä wä ben kɔrä. Matdɛ rɔ̱dun Riek Machar. Kɛ ɣöö bia wec Nuäärä bia defend nɛmɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ram ɛ jiök ɛn ɔ ŋa̱a̱ni ciɛ lul. Ɛŋu cɛ bi lɛl ɔ ɛn i̱ jɛn the very first person ji̱ lɛy kɛɛl kɔn ɛ jɛ wun ɛ ben mi Pagak. Ji̱ lɛy kɛɛl ɛ thor biɛl. Kuɛ ci lɛl in ni ɛ ca wee. Ji̱ lɛy kɛ camera ni. Wee Gambɛl ɛn gua̱nan. Ŋäcni wee jɛn wät mi la ŋäc jɛ wee cɛ ji̱l kɛl Riek Machar. Gua̱n kui̱ wee jɛn cieŋ ɛ bi juɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ thawalɛ. Ɛ Galuk tämɛ dhol mi yual i̱ To̱o̱t Tuŋ Gua̱r. Wuni bɛ kumɛ Riek Machar ɛmɔ bɛ dee. Ɛ jɔma. Kä dhol tɔ̱ nan yual i̱ To̱o̱t Tuŋ Gua̱r. Ji̱n ɛ ji̱ ram mi te kä highest level. Di wä la ni nyin duŋ To̱o̱t Tuŋ Gua̱ri. Ma mi wiaa wä kä piël biɛ wä jiäk kä piël mi wee cɛ i̱ bi jiäk kä hoteli. Kɛ wä ci Gat Macar kam yio̱w diaal. Ɛmɛ di na pal kɛ jɛ. Ani akɔ lar ji̱n i̱ cur lɔw yɔt kä raar. Ɣän tämɛ, ɣän tämɛ ta̱a̱ kä hoteli. Tɛ ni ɛ warɛgak ni tin la gɔ̱a̱rä cäŋ ni gɔ̱a̱r yɛ kɛ luäŋ kɛ gɔ̱a̱r. Wur yual i̱ ca li̱t ni kɛɛl ɣɔn ɛmɛ kä Canada. Yɛn Nuäärä kɔ̱kiɛn mi kui̱ yɛn ɛ. Charles ɛ ca kuany ala ambassador. Ɛ Gat Macar kä Canada. Cu Charles wiɛ lit kɛ päl kɛ wee ca la̱r ruac mɛ lu ruac kɔŋ. Cu Charles wee bɛ pan. Kɛ wee mi ci duŋ mi ci riɛk mi ci lɛ la duŋ mi̱eth. Ɛn i̱ wiɛ ŋot yɛn a ba̱ny piny. Ɛ walɛ ram mi dee lɛ bi lar tɔɔk ɣöö tɛk lɔw di dee jiö i̱ ɣän bä yɛ kɔc cin. I̱ ɣän i̱ di̱t ni kuän i̱ ci di̱t ni kuän kä ŋa̱t ɛm. Dholi ji̱ keny te nak ɛ cieŋ yɛ wanɛmɛ kä Nathir ci ɣän wäri. Mëë tɛ̈k ɛ ji̱ keny kɛnɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kam ji̱ keny kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ kam Nuääri diaal. Ma ci ji̱ Pangak ma näk kɛ walɛ kuɔn ji̱ Pangak ka listen tämɛ. Ma nak kuɔ ji̱n go̱o̱ri warɛgak kuɔ ŋäc yɛ wee ji̱ Pangak ka wa nänä. Ikɛ ci lɔw ci bi lɛ respond ikɛ ji̱ Pangak ka nak nä. Ji̱ Pangak yi̱ Nuääri. Ciɛ wee ciɛ ji̱ Nuäär mi thuɔ̱k. Mi pek ni jɛn ɛ kuän bäth ji̱ Pangak yi̱ Nuääri. Ma cakɛ nä walɛ, cakɛ nä walɛ kä dhɔr mi cɔal i̱ Tunja. Ɛ population nan bi gäm ɛ population ŋa ciɛ population Nuääri. Kä nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛn i̱ thok duëël mi cɔal i̱ Tɛɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛn i̱ kɛ na̱k i̱ ji̱ Pangak ɛ walɛ. Ɛ jɛn di̱t i̱ go̱r warɛgak i̱ ji̱ Pangak ka wa nänä yɛ lɔ wä nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Duŋ mi ji̱n gur wec mi thuɔ̱k. Ɛ mi kua wur wec mi thuɔ̱k. Mi cäŋ i̱ yiëë wä nɔmɔ jal lɛ nä kuɛ ji̱n ci cuun kuän ma di nyuur di biɛt biɛtdu. Ciɛ min ji̱ mi diaal kɔn di nyuur kä Jubɛ ɛn tämɛ ka nyuur. Duŋ mi ŋäc yɛ bä wä dee i̱ tɛɛ mi lotdɛ. Dee yɛ ŋa̱c wä ŋuɔ̱r nan ti thi̱n ci kuan a gɔ̱r. Kua wee ti kɛɛl kɛ ja̱ŋ di thil mi ŋäc yɛ. Mi la lar nɛ kɔn a Galuŋni i̱ ca nɛ jiö mëë da la nɛ la liŋ mëë kɔn gaat i̱ tiɛni mi pal kɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ja̱ŋ. Mi päl ɛ ca dee pa̱a̱r ram mi jäl kɛ ciöt da̱rɛ wänɛ. Ciɛ jɛn lät yɛn ti ciɛ ti nhiamdiɛn. Ni ji̱n mi ci warɛgak nan gɔ̱rä walɛ run dee dismiss. Ci dee ŋuɔl a is pɔŋ mɛn duŋ movement mɛ, I mean duŋ country. Ciɛ wee cieŋ ni yɛn kɛɛl kɛ jäŋ. Ciɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Min cɛ kula wei. A wee gua̱a̱m mi mi̱th ni na thi̱n. A wee wei la la̱t kɛ yɛ di, wei la la̱t kɛ yɛ di thil mi ŋa̱c kɛ thi̱n. Ni ji̱n walɛ di ŋuɔ̱t. Di ŋuɔ̱t la kuäär. I mean la is pɔŋ mɛn duŋ ami. Mi go̱o̱r warɛgak kɛ nan. Ciɛ jɛn kunɛ lɛ can jäŋ. Kä jɛn bi nɛ a cäŋ yakɛ nä walɛ ciɛ mɛ cakɛ nä ji̱ Pangak walɛ. Ba kä jiäk kɛ ja̱a̱ŋ tɔ̱ ba käm ni tet kɔ da̱rɛw. Ɛn ni mi ci ɛ nyin Ŋundɛɛŋ. Jäpɛ yɛn ɛ bo̱r gɔaa liepɛ ni lo̱c. Kɔn a lar ti lat kɔn Marɔl. Ti diaal ti ŋäcnɛ kɛ wee ŋa̱t tokɛ jɛn Kuɔl Manyaŋ ɛnɛ. Bi gua̱a̱thdiɛn ben. Bɛ ci gaat la jiök yɛ yɛn Nuääri. Wuni nyin Ŋundɛŋ ti tiɛnɛ kɛ gɔaa. Cäŋ ɛ dan ci mëë wä na bööt kɛ duŋ South Sudan. Bi ram rɔɔdɛ yuth kɛ tin go̱o̱ri ni. I̱ ca wee jɛn tetdɛ i̱ ca lar ɛ Ŋundɛŋ. No. Ŋundɛŋ yɛ lar kɔn clearly. Wuni gaat Na̱r tiɛ bi ben ni ko̱o̱mɛ dan ɛ ri kɔn ti. Cɛ kɛ dee jakä wä wuɔc kɛ ɛ generation ɛ wal. Mëë ca lo̱o̱k kɛn. Cɛ wee ɣɔ̱kɛ. Ku la wee kɛ yɛn bä yɛ päl ni cäŋ cia wä ni tetdä kɛɛl. A jiök gat ŋi̱ yiëël kä tet kɛɛl bi na räŋ thi̱n. Ɛn a jiök wuni tet Kuɔth. Kɔn Nuäär mi ken kɔn ben la gaat cieŋ Nuäär, la gaat nyaa Nuäär. La gaat Nuäär. Riɛkdan mɛ ŋotdɛ kɛ ɣöö bi Nuɔɔr lul ruac kɔŋ ni nɛmɛ bɛ raa jiɛ guɔ̱ɔ̱th kɛ ɣöö ŋäc jiɛ ɣöö Galuk ja jäl kɛ ja̱lä ni, Biɛl ja jäl kɛ ja̱lä ni, Gatluak ja jäl kɛ ja̱lä ni, ŋa ja jäl kɛ ja̱lä ni. Tɛr kɔn i̱ tɛtɛɛri. But until ci ruac Ŋundɛŋ ci cop guädɛ gaat Na̱r bä yɛ päl cäŋ cia wä ni tetdä kɛɛl Nuäär ɛ kɛɛl. Cɛ Nuäär ɛ kɛɛl, cɛ Nuäär da̱a̱r rɛw. Ŋa̱c yɛ wä bi gua̱a̱th ben. Bikɛ thuŋ kui̱c ɛ Nuääri ci mëë ca 20,000 wä ni cäŋ ɛ cär mi ci wec Nuäär ɛ kɛɛl yɛ thuɔ̱k. Cäŋ ɛ wa gal lɔk kä ni dhɔr mi cɔal i̱ Gatdiaŋ cuɛ cär mi ci wec lɔk i̱ yɛ thuɔ̱k. Inɔ, inɔ. But Nuäär la ŋot ɛ bɛ rɔ jiɛc. Cäŋ ɛ ca kɛn ji̱ Nathɛr ca kɛ bär piny cäŋ i̱ in 100. Kɛ cär mi thilɛ Nathɛr mi bi rɔɔdɛ nyɔ kɛ jiɛc. But Nuäär ɛ nation. Nuäär ɛ nation. Yes, a ro̱l ka jiöc cɛ da̱a̱k ɛn tämɛ. A ro̱l Nathɛr cɛ da̱a̱k. But Nuäär ɛ nation. Nuäär bɛ rɛ nyɔk jiɛc. Kɛ ɣöö mi ci ji̱th ɛn ɛ mi yɛ cuun ni mi̱eth. A walɛ thilɛ ji̱th mi dee pal. A walɛ mi ci kua̱r Nuääri ca cuun ni mi̱eth. A jɛn dek kɛ Nathɛr, a jɛn thuɔ̱k kɛ ji̱ Pan Gak a walɛ. A jɛn ŋɔ̱a̱ŋ bi lu ruac kɔŋ ruac kɛ ruac ɛmɛ. Kɛ ɣöö ca cuun ni mi̱eth ɔ kɛn. Kuɛ la wä bi gaat Nuääri ti lar kɛ jɛ ɣöö ci di̱t juray kä wei. Bikɛ ben raar. Bi gua̱a̱rdiɛn bɛ ben. Ti lar kɛ jɛ ɣöö ci di̱t juray. Mëë ci ji̱th ca la wi̱i̱ pa̱a̱m. A jiɔk guiy ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Mi cä ka̱m ji̱ temɛ. Duŋ mi guŋ rɔɔdu nhiamdɛ biɛ pal. Dee nɛmɛ kɛɛliw dee ka̱m ji̱. Ɛn i̱ ji̱ jɛ lar ji̱ di̱t ni juray kä ŋa̱t kä wei kä tëk. Mi kual cuuth ni juray. Ɛ lɛ ŋu. Ɛ gaat Nuääri. Mi ruac kɛ lur ruac kɔŋ inɔnɔ ciɛ cuɔ ciɛ wee ci raan naŋ ni juray cɛ mɛ ni ëëc. Ëë yɛl wa̱a̱dɛ. Di̱t ni wee bä mi̱th. Dhen wei. Ani jɛn gɔ̱r warɛgak, lul ruac kɔŋ gɔ̱r ɛ warɛgak nan kɛ jɛ. Lɛ la duŋ wei mi nan. Kuɔk ani cɛ lat ni cɛ kua dueer ni wei lɔɔkä, wei guɔ̱ɔ̱r, wei Nuääri nɛmɛ dee tenɛ. Ani ciɛ jɛn latdɛ. Ɛn position mɛ kanɛ kamä ɛn yaŋä juɔc ɛ wur ya to̱o̱t tuŋ gua̱r ɛn to̱o̱t tuŋ gua̱r. Jɛn ɔn ta̱yɛ kɛ nyuur ɛ tämɛ yɛ dɔl i̱ ji̱. Di rɔɔd juɔc jakä juɔc ɛ to̱o̱t tuŋ gua̱r kulɛ bi ruac ɛ ruac ɛmɛ dɔɔr. Bi wec lɔkä bi bi pal i̱ kɛ ca juɔc ɛ to̱o̱t tuŋ gua̱r i̱ mëë dan i̱ cɛ ya moc i̱ yio̱w kä hotel. Inɛ nɛ i̱ tɛkɛ nɛy ti gɔw tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath i̱ ya kulɛ nhɔk to̱o̱t tuŋ gua̱r. Ɛ kɛnɛ Riek Machar ti kulɛ tɔ̱ɔ̱c hotel i̱ ti gɔw. Mɛ ɣän i̱ ŋuäni wä bä wä jäŋ. Tɛ wä lɔk i̱ bum i̱ dee ruac inɔ. Lɔw raar ɛmɔ kɛɛliw kä America, kä Canada, kä Australia cäŋ ci jiöni kɛ mëëdan kɛ yɛn wec lɔkä. Gat rɛn mi a lat kɛ Riek Machar mi jiɛ. Mi a lat kɛ dhol yual tuŋ to̱o̱t tuŋ gua̱r ɛmɔ bi dhɔn wärä bi yɛ dee. Yɛn ɛ thilɛ gua̱a̱r tɔ̱a̱c thi̱n. Kɔn akɛ luŋni lul luäŋ nɛy campaign. Dee nɛy campaign dee nɛy lɔw jiö lul mɔ latdɛ jɛ kä kuämɛ lätdɛ ni duŋ wec Nuääri. Ba cur ŋu lɛl. Ɛn yu jiɛɛn ji̱n. Cu riɛn ɛ duŋ di̱i̱t ɛ dan cu riɛ kuak. Cu riɛ betray. Ni ɣöö tɛ nuɔ̱ri ya näk ɛ Jubɛ yuri ci päl i̱ ruëë i̱ kɛ ɣöö tɛ to̱r tuŋ gua̱r. Yɛn nuɔ̱ri kɔ̱kiɛn ti mi ken yɛn ɛmɛ liŋ mëë jiɛn kɛ lur ruac kɔŋ. Ciɛ ɣöö ca pen ɣöö tëlɛ ɛ to̱r tuŋ gua̱r. Kɛ ɣöö to̱r tuŋ gua̱r ja tëëkä. Jakä Jubɛ, I think. Mëë jiɛn kɛ lur ruac kɔŋ ɛn i̱ ɛ duunɛ. Mi dee warɛgak kulɛ bä gɔ̱r tɛl lɔ ni gɔ̱r ɛ warɛgak. Imi nyieeny ji̱ käny kɛ kumɛ, imi nyieeny gar pan gak kɛ kumɛ ŋukä. Min ci ben riɛl ji̱ käny ɛ walɛ kamädiɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛ leŋu. Min ci ben riɛl ji̱ pan gak ɛ li̱w kɛ walɛ kɛn kärɔɔdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t ɛ leŋu. Ca ciɛn yɛn ɛ bek na to̱r ni ɣä Jubɛ. Ɛ deri warɛgak gɔ̱r i̱ yellow, i̱ yellow, yellow. Ciɛ wee yi ji̱n ɛ luaam mi thuɔ̱k. Ɛ mi ku pi̱i̱th rɛy lɔɔkä mi naan yiëë kɔn na kɛ luŋ nɛ pi̱i̱th ni thi̱n. Ci nɛ kɛ nɛn ɛ jiäk diaal dee raan warɛgak naan dee rɛy gɔ̱r. Ciɛ wee ji̱ ram mi pi̱i̱th rɛy lɔɔkä. Ruac naan diɛ la̱r yɛ yɛn nuääri. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Lɔcdan cia pi̱i̱r. Mi ci cieŋ liethdan ben ciɛ mɛ cɛ tuɔɔk walɛ kä pan gakɛ. Lɔcdan cia pi̱i̱r. Mi ca kɔn betray. Ciɛ mɛ ca lɛl lu ruac kɔŋɛ. Lɔcdan cia pi̱i̱r. Kɛ ɣöö nɛy ti ca mɛ Kuoth. Wec nuääri tɛkɛ la tekɛ ri. Mɔ liɛŋɛ jɛ mɔ kɛn ji̱ Israel. Mëë ci Europe kɛɛliw. Mëë cɛ rɔ luɔ̱ckɛ. Ɛn tämɛ ciɛ jɛn, cia riɛk ɛn tämɛ. Ciɛ Israel kärɔaadɛ ɛn tämɛ. Ɛn cia liŋ pan ɛn Israel puɔ̱nydɛ. Cɛ ji̱ dhɔaar cɔal i̱ Yemen. La kum min cɔal i̱ Houthi in tekä Sanaa. Ɛn i̱ cia ŋa̱c pan yɛkɛ ni kä prime minister in, ni kä minister of agriculture, minister of justice, minister of kɛn diaal yɛkɛ ni kɛn diaal kɛ cɛn kɛn. Jɛn Israel ɛ ca nɛy di cuɔp kɛ more than 6 million ca kɛ näk jɛn kɛ ni kɛ ɛn run tämɛ ken kɛ nia kuɔr. Ɛn i̱ jɛn tämɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ cuëëc kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ci raan wec gua̱n la kɔk kɛ jɛn ɛmɔ. Ŋa̱c jɛ ɣöö nuäär ja̱a̱r ikä. Ba riɛw mɛ bɛ thuu. Mi tɛɛ ram mi ci mi jiääk la ci mɛ ca la̱t ɛ lur ruac kɔŋ ɛ kɔn la ŋäcni jɛ ɣöö ɛ ɣöö te kɔn rɛy rikä. Lur ruac kɔŋ thilɛ lɔw di kuɛ represent. Lur ruac kɔŋ mi kuɛ represent ɛ thokdɛ nɛmɛ. Ɛ kuän. Ca jiö mathɛrɛ ji̱n ruacni kɛ lɔw, ruacni kɛ lɔw, lɔwkun ruacni kɛ lɔwkiɛn ŋɛn ɛ. Cia ni liŋ ni mëë nikɛ 2013. Tɛn yɛ ɣä Jubɛ ni yɛn gua̱a̱r naan just 1 hour. Cia ni liŋ yɛ wä rɛy lɔkä. Nikɛ 2014. Mëë yɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ. Cia ni liŋ yɛ wä rɛy lɔkä kuɛ la lɔandiɛn. Derɛ warɛgak bä gɔr kui̱diɛn walɛ. Ɛn tɛn yɛn Jubɛ ni yɛn gua̱a̱r naan. Lɛ la ŋuni kɔn na gal wun ti̱ti̱ jiɛ raan kä America jiɛ raan wuni wä nɛ rɛy lɔkä. Ci di̱t bi kä puɔ̱ny. Ci di̱t ni juray. Ɛ ca lar ɛ ji̱thɛ. Di̱t ni wei. Lur ruac kɔŋ, you are nothing. You are nothing to Lɔw Nuäär. You are nothing to Nuer community. You are a betrayer. You are a traitor. You are nothing. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär mɛ bɛ bi raar rɛɛri kɛnɛ mɛ. Camɛ ni juraynikun kä Jubɛ. Nuäär ɛ kɛl. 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 Camɛ juraynikun kä Jubɛ. Wec Nuäär ɛ bɛ bi raar rɛɛri kɛnɛ mɛ. Ɛn bia te mal.